Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Di'ak maluk sira, ohin loron atu informa ita-boot sira katak família, inklui mós parte husi governu, mai ida ne'ebé mak bá servisu iha nasaun Koreia no hetan moras komplikadu no nia hakotu nia iis iha nasaun Koreia. No ohin loron nia mate isin to'o ona iha Timor ho aviaun Aero Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba prosesu mate isin ne'ebé mak to'o ona mai, oinsá simu husi parte família ho governu, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. No mós, atan ha'u hakarak informa mós ba ita-boot sira kona-ba biografia badak husi matebian nian. Matebian José da Silva Belo, ne'ebé moris iha munisípiu Likisá, iha postu administrativu Maubara, suku Lisa Dila, iha aldeia Kaikasa, iha loron 2 fulan Agostu, iha tinan 1994. Oan husi aman Luciano Alberto no inan Jacinta de Jesus. Matebian iha maun-alin na'in-haat, mane rua no feto rua. Matebian mak oan datoluk husi família. Matebian remata nia estudu iha Eskola Sekundáriu Jerál Likisá iha tinan 2016. Matebian hahú kursu dalen língua Inglés ho Koreia iha Sentru Kursu Lian Koreia hahú iha tinan 2017. No matebian tuir teste Computer Basic Test, CBT, iha tinan 2017. Nune'e matebian pasa kedas iha ezame etapa dahuluk nian. Matebian hahú bá Koreia iha loron 16 fulan Dezembru, iha tinan 2019. Matebian halo nia servisu iha Koreia do Sul durante tinan 5 no fulan 10. José da Silva baixa iha ospitál hahú husi loron 31 iha fulan Outubru, iha tinan 2025. No hakotu iis iha loron 5 fulan Novembru, iha tinan 2025. Matebian José da Silva nia kronolojia moras ne'ebé iha maka moras laran no raan sai husi ulun. Ho moras ne'ebé nia hetan, doutór sira labele salva nia vida. Nune'e ikus mai hakotu iis husik hela família ho amigu sira hotu. Ida-ne'e mak biografia no istória badak husi ita-nia matebian José da Silva nian. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba parte husi governu no mós família simu matebian iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Di'ak, ida-ne'e mak prosesu ne'ebé maka parte husi aviasaun nian, liuliu parte husi aeroportu nian ne'ebé mak prepara ona matebian nia fatin ne'ebé mak sei tau no daudaun lori sai ona husi aviaun, no parte husi família no governu. Ne'ebé mak mai husi nasaun Koreia. Ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután. kolega sira, ajuda, tama lá. Ami be, com licença, ami bá oin lai. Ami entrega ba família, oke, família sira bá, mak. Baris masih, baris masih. Ya. Tuan, udah meja sira bele. Di'ak, ohin ita simu ona ita-nia matin-sin, ne'ebé husi parte governu sei entrega ba família, primeiru ha'u respeitu ba xefe gabinete, ne'ebé mak reprezenta ona Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, respeitu ba xefe departamentu, no ami-nia sentidu kondolénsia ba iha família. Ne'ebé tama ba iha ajenda primeiru, ita sei rona biografia husi matebian nian. Segundu, ita sei rona liafuan sentidu kondolénsia husi parte governu, husi SEFOPE. Ao mesmo tempo, ita mós entrega dokumentus no matebian ba iha família. Terseiru, ita mós sei rona liafuan agradesimentu ou primeiru nian, ita sei rona biografia matebian nian. Biografia matebian José da Silva. José da Silva moris iha munisípiu Likisá, postu administrativu Maubara, suku Lisadila, aldeia Kaikasa, iha loron 2 fulan Agostu, tinan 1994. Oan husi aman Luciano Alberto no inan Jacinta de Deus. Matebian iha maun-alin na'in-haat, mane na'in-rua no feto na'in-rua. Matebian mak oan datoluk husi família. Matebian remata nia estudu iha Eskola Sekundária Jerál Likisá iha tinan 2016. Matebian hahú kursu dalen lian Korea iha Sentru Kursu Lian Korea iha Becora hahú iha tinan 2017. No matebian tuir teste Computer Basic Test iha tinan 2017, nune'e matebian pasa kedas iha ezame etapa dahuluk nian. Nune'e matebian bá Koreia do Sul iha loron 16 fulan Dezembru tinan 2019. Matebian hala'o nia servisu iha Koreia do Sul durante tinan 5 fulan 10. Matebian José da Silva baixa ospitál hahú iha loron 30 fulan Outubru tinan 2025, no hakotu nia iis iha loron 5 fulan Novembru tinan 2025. Matebian José da Silva nia kronolojia moras ne'ebé mak moras ho laran no raan sai. Moras ne'ebé nia hetan, doutór sira labele salva, nune'e ikus mai hakotu iis, husik hela família no nia amigu sira hotu. Adeus, adeus, Matebian José da Silva. Husi família boot SEFOPE, hato'o ami-nia sentidu kondolénsia profunda ba família Matebian. Di'ak, ida-ne'e maka biografia husi Matebian nian. Tuirmai ita tama ba iha ajenda segundu nian, tempu nafatin, ha'u entrega ba xefe gabinete ne'ebé mak reprezenta ita-nia Sekretáriu Estadu atu entrega. Di'ak, obrigadu. Antes de ha'u mensajen ida rua, reprezentasaun husi Sekretáriu Estadu SEFOPE, ita-nia governu konstitusionál nian, atu hato'o ami-nia sentidu kondolénsia profunda ba família, ba mãe, no maun-alin na'in-tolu ne'ebé sei iha, no família boot, inklui autoridade suku, akompaña mai hotu iha ne'e, hato'o ami-nia sentimentu kondolénsia ba família. Prosesu jornada moris mak ida-ne'e. Intensaun governu ho família nian atu señór saudozu Zé bele sai transformadór ekonomia ba ita-nia rain. Espera katak ho nia talentu ne'ebé mak iha, servisu dedikasaun ne'ebé mak iha, atu hamoris rai Timor nia naran, inklui hamoris mós ekonomia família, i liu ba mãe ho família boot. Ne'ebé, jornada moris ne'ebé mak mosu mai ita família, mai estadu ida-ne'e mak ne'e, lori mai ita tristeza, ho ninia kondisaun mate. Iha tinan 5 ba kotuk, ita lori nia mai aeroportu ida-ne'e, ho kondisaun hamnasa, kontente, triste, liafuan ne'ebé dala barak ita hameno mak ne'e, bá ho Maromak, la'o ho Maromak, servisu kuidadu an iha ami-nia rain. Ne'ebé ohin, ita simu liafuan ne'e, ita rasik mak ko'alia ba malu, liafuan ne'ebé katak kuidadu an, no ikus mai nia mate duni ida-ne'e. Tanba ne'e, sentimentu ne'e la'ós triste de'it ba família, estadu ida-ne'e mós lakon ninia ró ekonomia ida, ne'ebé mak sei transforma ekonomia ba família no rai ida-ne'e, ne'ebé espera katak ninia mate bele lori transforma foun ba ita-nia nasaun, sai hanesan ita-nia eroi sira ne'ebé maka mate tiha ona ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e, nia mós hola parte iha eroi ekonomia ba rai ida-ne'e. Tanba ho ninia jornada moris, ho ninia mate ne'ebé mak ohin ita simu, ami husi SEFOPE, liu reprezenta Sekretáriu Estadu ho diresaun tomak, ho diresaun servisu ba área Koreia ninian, ami ofisialmente entrega família, saudozu Matebian José da Silva ba família, inklui autoridade lokál ne'ebé mak iha, mós OPSN. Atu hameno hela ba família, i depois de ami halo kontaktu ho adidu no asistente adidu, ohin meiudia, asuransi sosiál ba tinan 5 nian iha. No mós ninia ATM, agora, adidu sira salva hela iha ne'ebá. Maibé depois de fúnebre tiha, rekomenda família, ba autoridade lokál iha ne'e, atu prosesa nia dokumentus. Submete dokumentu sira, para nune'e bele hala'o nia prosesu. Maibé importante mak ne'e, keta halo José mate ba dala rua. Nia mate ba nia isin, nia mate mós ba nia direitu. Entaun saida maka família tenke asegura. Família tenke unidade, rona ba ninia família própriu, ninia mãe sei iha, bele submete dokumentus ba iha diresaun, ba iha xefe departamentu iha ne'e, ho ninia ekipa sira, bele tratamentu. Ida-ne'e maka señór adidu sira hameno mai, atu dehan katak família, fúnebre tiha, i depois usik tiha semana ida rua hanesan ne'e, ita mate tiha ita-nia tristeza, ita kontinua prosesu nia dokumentus, ba prosesu nia direitu. Iha ATM la hatene nia osan hira, maibé adidu sira, ho embaixadór sira salva hela iha Koreia. Depois de prosesu remata, maka família sira sei ligasaun mai SEFOPE, ba iha Koreia, ba diresaun Koreia ninian, hodi prosesu ba ninia direitu, ne'ebé mak husik hela iha ninia servisu fatin. Mensajen mak ida-ne'e de'it, dala tan, ami haluha hato'o ami-nia sentidu kondolénsia ba família nafatin, i ekipa SEFOPE sei akompaña mate-isin to'o iha fatin, no fúnebre karik, ami-nia diresaun SEFOPE iha Likisá munisipál sei iha para akompaña fúnebre remata. Ha'u-nia mak ida-ne'e de'it, sentidu kondolénsia ikus ba imi, ba ita hotu, no ba nasaun. Obrigadu. Tuirmai, husi parte governu sei entrega hela dokumentus ba iha família. Mai, bele mai. Mai, bele mai. Bele dokumentus. Reprezenta família la mate. isin, nia la mate iha nia isin. Tanba ne'e rai ida-ne'e nafatin, depois ita prosesu ba Ida-ne'e pasaporte, depois sei, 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 pasaporte. Ya, tuirmai, xefe departamentu sei entrega ba lai, ba iha parte. Maun, maun, maun. Maun. Bin, bin, bin. Ida-ne'e mós ita-nia matebian mate hotu ne'e, família António Rebelo, ne'ebé mós sei hakarak entrega to'o tinan ba iha família mate. Sira uluk ajuda malu, sin, matebian sira moris, sira ajuda malu. Ida simu hela ne'e, mai família sira ida tan mai simu hela ne'e. Sin, menu hela katak ne'e observadu. Ne'e kala, kala berapa dah. Katak ne'e, moruk iha laran ne'e, kasi, ita loke ne'e han tempu, ita loke tanba ne'e, ita ne'e automátiku, sabe, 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 difisil ita. Ne'e ita kala hateke de'it. Hateke de'it, ita loke. Haree de'it ba ninia imajens. Tanba nia kondisaun kleur iha ospitál, iha ne'ebá nia rai Limões Filho, porque rai Limões Filho. Mas ne'e bele, mas pila kanti bele. Ya. Jadi, ikus-liu sei entrega ba iha reprezentante família, sei entrega. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Dala uluk respeita ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, SEFOPE, i xefe gabinete, i la haluha xefe departamentu, la haluha respeita ba señora diretora, i primeiru agradese ba Maromak, i segundu agradese ba ita-nia governu Timor-Leste, Sekretáriu Estadu, SEFOPE, ne'ebé ke prepara kondisaun, ita-nia maun, ita-nia alin, ita-nia joven husi Timor-Leste ba servisu iha imi-nia rain, i mós tanba sai primeiru ho kondisaun ida ke di'ak, ita hotu hatene, mas ikus mai tanba buat hotu-hotu determina Na'i Maromak, tanba ne'e mak ikus mai hanesan ohin Sua Exelénsia hatete katak primeiru sai governu prepara sai husi ne'e ho kondisaun di'ak, mas ikus mai, mai fali hanesan ho be dezastre. Tanba ne'e maka ami-nia agradesimentu ba parte husi governu, liuhusi SEFOPE, ne'ebé ke buat hotu-hotu ami hein preparasaun husi governu, bainhira sai husi ne'e ba to'o iha imi-nia rain, mas governu mak prepara, mas ikus mai hetan fali mate hanesan mós prepara husi governu, tanba ne'e maka hanesan família, estadu iha suku, i ami-nia agradese ba na'i-ulun sira. I ikus-liu hanesan ohin. Depois maka ami sei trata, bainhira aban ka bainrua maka ami sei lote mate isin, depois semana ida nia laran ami tenke trata mate nia dokumentus, depois ami lori mai hatama iha SEFOPE, depois liu ita-nia adidu sira ne'ebé ke servisu iha imi-nia rain. Maka ida-ne'e maka ami-nia agradese, i ami-nia obrigadu ba ita hotu. I ha'u hanoin katak ami la iha uang ida, mas ikus hatete katak Na'i Maromak mak sei akompaña ita hotu. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia serimónia termus de entrega, husi parte governu, liuhusi SEFOPE, fó ona ba família sira, ikus-liu sei lori ba iha munisípiu sei halo nia fúnebre ikus. Ne'ebé husi parte governu, hato'o ami-nia sentidu kondolénsia profunda ba iha matebian. Adeus, adeus. Família sira bele akompaña, akompaña mai, bele akompaña. Naran Fernando Lobo. Suku Lisadila, postu administrativu Loes, munisípiu Likisá. Suku, munisípiu Likisá, postu Loes, suku Lisadila. Fernando Lopes. Sin. Bill first udah. Kata. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira relasiona ho mate isin traballadór timoroan ne'ebé mak bá servisu Koreia no hetan moras komplikadu to'o hakotu nia peregrinasaun iha nasaun Koreia no ohin loron to'o ona Timor no fatuk husi família hanesan família Likisá, no mós husi parte Estadu, parte husi SEFOPE nian ne'ebé maka asina diretamente no mós halo serimónia simples oan ba iha matebian ho nia família, no foin entrega no tuirmai sei prosesu fúnebre iha nia matebian nia munisípiu rasik hanesan iha munisípiu Likisá. Tanba ne'e ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami fahe ona ba ita-boot sira relasiona ho matebian nia mate isin ne'ebé mak to'o ona iha Timor-Leste. Husi ha'u Novai Magno iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro Dili, sei fila hikas ba ami-nia estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.